Chris Marriott at Declan McManus, di dod yn ddefnydd erbyn y bêl. Rhedeg teg at amddiffyn y Fflint. McManus yn cael ei faglu gan Brandon Diaw. Mae'n gicrydd i'r tîm cartre, llai na 4 o funudau ar y cloc. Chris Marriott sydd drosti a McManus hefyd. Marriott yn mynd amdani dros y mur i gefn y rhwyd. Y capten dibynadwy deuddydd ers i ben blwydd yn 33 mlwydd oed yn sgorio gol gyntaf y tymor yma. Danny Redmond. Digon o le gan Jordan Williams allan ar y chwith. Bobby Beaumont yn ei fugeilio fo. Y ddau rif 17 yn erbyn ei gilydd. Williams tu fewn at McManus. Nôl mae'n dod at Wilson. Adam Wilson, lle ergydiog yn taro'r postyn. Adam Wilson. Y gŵr ifanc yn dechrau'r Seintiau am y tro cyntaf ers ymuno o Newcastle. Yn edrych yn fywiog hyd yma. Bobby Beaumont. Hwnna'n llac, doedd Danny Harrison ddim yn disgwyl y bêl yna. Allan mae'n mynd at Adam Wilson. Wilson, chydig o sgiliau yn torri tu fewn. So gyfle i ergydio, yr ergyd yn gwiro. Oddi ar James Owen. Ac yn dyblu Manchester Seintiau, gol gynta Adam Wilson yn uwch gyngrair Cymru. Miol Siepaniac di dechrau mynd i'w chwith, y gwiriad yn gyrru'r bêl i'r dde, 2-0 i'r Seintiau. Y pencampwyr di dechrau'r ail hanner ar y droed flaen. Gig gornel neu'n fer, Wilson i fewn i'r cwrt. Declan McManus yn gwbl rydd. Mae'n drydedd i'r Seintiau Newydd. 48 o funudau ar y cloc. Gallwch chi'n fforddio roed lle fel i chwaraewr y tymor y llynedd, Declan McManus. Fflint wastad yn beryg o giciau gosod. A Harry Owen yn penio un yn ôl i'r ymwelwyr. A'r Seintiau'n ildio dim ond am yr eilwaith yn y gyngrair y tymor yma. Mi oedd Brandon Diaw allweddol yn fan fyd yn rhoi pwysau ar y golwr. Tafliad hir. Seintiau'n trio, clirio. Ond y bêl syrthio i Ben Hughes yn mynd amdani, oedd rhaid i Connor Roberts ymestyn. Wel, y Fflint, dyn nhw ddim yn swil heno, maen nhw'n mynd amdani. Cynnig da gan Ben Hughes yn fanna. Gicrydd yn un fer. Y Fflint yn codi'r bêl, Diawd i'r targed bob tro. Peniad lawr, o, di taro braich. John Routledge ydi wir. Iwan Arwel yn pwyntio at y smotyn. 20 munud yn weddill yma. Os na ddigon amser i'r Fflint droi'r gêm ar ei phen. Acbro, y gŵr profiadol yn erbyn Roberts. Ac mae'n gic o'r smotyn o safon. Connor Roberts yn mynd y ffordd anghywir. Oedd di'n hwyllio fi hefyd, mae rai mi gyfaddau siapio'i gorff i fynd i'w dde ac yn ei thynnu'r chwith ar y funud ola. Seintiau di ildio ddwywaith yno, dim ond di ildio unwaith cyn y gêm yma. Ond maen nhw'n parhau 2-2 ar y blaen wrth i Adam Wilson ymosod unwaith eto. Wilson di creu argraff heno yma, a Brobl yn rhydd ar y chwith. Amser i groesi, McManus di sleifio mewn i'r cwrt bach ac yn penio'i ail o'r noson. Gwych gan y blaenwr. Drychwch arno fo fan hyn, mae'n cuddio tu ôl yr amddiffynwr ac yn sydyn mae'n dod yn fyw yn ennill llathen. A mae hynny'n ddigon i greu lle i sgorio. Roberts sydd lawr ganol y cae. McManus yn gwneud yn wych. Chwarae dewr gan y tîm cartre, mae Wilson yn glir eto. Brobl i fewn i'r cwrt sgwar. Leo Smith yn sgorio'r bumed a siawns fod i arben rwan. Gol gyntaf tymor yma i Leo Smith. Oedd hi ar bodyn i droed y doth i dwi'n siŵr, ond fydd o'n cwyno, mae'n 5-2. Gig gornel un sal y tro yma. Gan y Fflint, y peniad allan gan Brobl. Bêl cael ei gosod, Bobby Beaumont yn tanio! Ac am arbediad o safon gan Connor Roberts i lawr i'w dde yn sydyn. Beaumont di sgorio disadwn yn chwilio am ei ail mewn wsos. Marriott, bêl yn cael ei gadael gan Sislovic. Diaw yn trio gwarchod hon allan. Brobl yn rhoi pwysau yna fo. Brobl di dwy'n ei smonach gan yr amddiffynwr. A Jake Canavan yn manteisio.
O dim amheuaeth na bai, Brandon Diaw oedd honno. Canavan yn rhwydo. Ac am y pedwerydd tro mewn 2 flynedd, mae'r Seintiau'n sgorio 6 gol yn erbyn y Fflint. Brobl yn creu unwaith eto. Were you a bit worried when they came back to 3-2? Yeah, not really. The worrying bit for myself was obviously we had a couple of injuries and we had another couple of injuries from Dundee on Friday. So they were dangerous from set plays. They've obviously scored from a corner and they've scored from a penalty. You know, so they were dangerous. So that was their biggest threat in on the counter attack. So we had to mix and match, and you know, until we get Billy on the pitch, we've got 4 or 5 lads that are 5'7", 5'8" to deal with 6 or 7 6-footers. But we've dealt with them. We've scored from one, but you know, overall we've dealt with them free kicks. They score after 4 minutes, which makes it difficult. But the second one was a mistake again, and you know, they're the best in the league. But one thing I wanted to make sure today that I was going to have a right good go at TNS, which I think we did. I think once we got it back to 3-2, I thought we had them on the ropes a little bit. But their rotations and they're trained in everything what you want to do. So credit to Craig and his team. They fully deserved the victory. Ultimately, we'll look back at it and I think there'll be a few goals which we can be accountable for in terms of mistakes. Wel, ar ôl siom yn erbyn Dundee nos Wener, wel, beth gorau nathach chi curo? Ie, oeddwn ni'n gwybod bod y gêm nos yn y blaen o'n gêm anodd, ond hwn ydy lig ni a da ni angen ei siŵr, da ni'n creu fatha chwarae mor dda da ni'n gallu bob gêm a dwi'n meddwl nathon ni chwarae dda iddo. Da ni'n siomedig i concedio o'r 2 gol fel nathon ni, ond na'r ffordd ni'n chwarae a cael y gols hefyd, dyna sy'n bwysig.